וואָלדעמאָר האָט זיך איצט דועלירט מיט מאַקגאָנאַגל, סלאָגהאָרן און קינגסלי מיט איין מאָל, און זיין פּנים איז געווען פֿול מיט קאַלטע שנאה בשעת זיי האָבן געקעמפֿט, שפּרינגענדיק מיט פֿלינקע באַוועגונגען אַהין און אַהער, נישט קענענדיק אים ענדיקן. בעלאַטריקס האָט אויך ווײַטער געקעמפֿט, אַ 50 מעטער פֿון וואָלדעמאָר, און אַזוי ווי איר האַר, האָט זי זיך דועלירט מיט דריי פֿאַר אַ מאָל. הערמיאָנע, דזשיני און לונאַ האָבן זיך פֿאַרמאָסטן מיט אַלע כּוחות, אָבער בעלאַטריקס איז קעגן זיי געווען גלײַך, און ס'האָט אָפּגעצויגן העריס אויפֿמערק ווען אַ טעפּ-קללה האָט געגעבן אַ שאָס און אַזוי נאָענט פֿאַרבײַגעפֿלויגן דזשיני'ן, אַז זי האָט זיך מיט אַ האָר געראַטעוועט פֿון טויט. ער האָט זיך אַ קער געטאָן און זיך געלאָזט לויפֿן אַקעגן בעלאַטריקסן אַנשטאָט וואָלדעמאָר. קוים האט ער אבער געמאכט אפאר שפאן האט עימיצער אים אפגעשטויסן אין א זייט. נישט מיין טאכטער! קלאפטע די איינע. מיסיס וויזלי האט לויפנדיגערהייט אראפגעווארפן פון זיך די פעלערינע, באפרייענדיג די הענט, און בעלאטריקס האט זיך געגעבן א דריי אום און אויסגעשאסן א ווילד געלעכטער אז זי האט דערזען די נייע קעגנערין אירע. אין א זייט! האט מיסיס וויזלי צוגעשריגן צו די דריי מיידלעך, און מיט א פלינקן פאכע פונעם כישוף-שטעקל האט זי זיך געשטעלט צום צווייקאמף. הערי האט זיך צוגעקוקט מיט שרעק און התפעלות ווי מאלי וויזלי'ס שטעקל האט זיך געדרייט און געשניטן די לופט, בשעת דער שמייכל ביי בעלאטריקס לעסטראנדזש איז פארלאשן געווארן און איר מויל האט זיך פארקרימט מיט א חיה'שן כעס. לעכטיגע שטראלן האבן ארויסגעשאסן פון ביידנס כישוף שטעקלעך, און די ערד ארום זייערע פיס איז געווארן צעגליט און צעשפאלטן. ס'איז געווען נישט אנדערש ווי א קאמף אויף טויט. ניין! האט מיסיס וויזלי אויסגעשריגן, אז אפאר תלמידים זענען צוגעלאפן און געוואלט איר קומען צו הילף. טרעט אפ! טרעט אפ! צו מיר באלאנגט זי! הונדערטער מענטשן זענען איצט געווען אויסגעשטעלט לענגאויס די ווענט און געקוקט אויף די צוויי געפעכטן, וואלדעמאר מיט זיינע דריי קעגנער און בעלאטריקס מיט מאלי. און דער אומזעעוודיגער הערי איז געשטאנען אינדערמיט, א געריסענער צווישן די צוויי, געוואלט אטאקירן און אין די זעלבע צייט באשיצן, נישט געווען אינגאנצן זיכער אז ער וועט דא חלילה נישט טרעפן קיין אומשולדיגן. וואס וועט ווערן מיט דיינע קינדער אז איך וועל דיך פטר'ן? האט בעלאטריקס געשפעט, א צעווילדעוועטע אזוי ווי איר האר, אונטערהאפקענדיג בשעת מאלי'ס כלה-שפראכן האבן געטאנצט ארום איר, אז די מאמעניו וועט זיך אפטראגן אהין וואוהין איר פרעדי איז אויך אוועק. מיינע קינדער וועסטו שוין קיינמאל מער נישט אנרירן! האט מיסיס וויזלי אויסגעשריגן. בעלאטריקס האט זיך צעלאכט פונקט מיטן זעלבן ווילדן געלעכטער ווי ס'האט געטון איר קוזין סיריוס דעמאלט ווען ער איז געפאלן אויף צוריק דורכן פירהאנג, און מיטאמאל האט הערי געוואוסט אקוראט וואס דא גייט געשען. מאלי שפראך האט א שוועב געטון אונטער בעלאטריקס'ס איינגעצויגענעם ארעם און זי געטראפן אין סאמע ברוסט, גלייך איבערן הארץ. דער בייזער שמייכל ביי בעלאטריקס'ן איז פארגליווערט געווארן, און די אויגן האבן ארויסגעסטארטשעט. פאר א בליץ סעקונדע האט זי פארשטאנען וואס ס'איז דא געשען, און דערנאך געגעבן א פאל אוועק. די מאסע צוקוקערס האט געברומט, וואלדעמאר האט ארויסגעלאזט א קוויטשיג געשריי. הערי'ן האט זיך געדאכט אז די צייט האט אנגעהויבן קריכן. מאקגאנאגאל, קינגסלי און סלאגהארן זענען געשליידערט געווארן אויף צוריק, זייערע גלידער זיך ווארפנדיג אין די לופטן. דאס האט וואלדעמאר אויסגעלאזט ווי א באמבע דעם גאנצן צארן איבערן פאלן פון זיין לעצטן, בעסטן.